Berikut kami sampaikan DCS, Daftar Calon Sementara, Anggota DPRD Provinsi, Pemilu tahun 2024. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. Acep Jamaluddin, S.Hum. 2. Silma Sonia, S.E. 3. Hendra Guntara, S.Hum, M.Ud. 4. Andri Ripaldo. 5. Agustini Pamungkas, SPD. 6. Dadan Syarif Hidayat. 7. Nugroho Dwi Laksono. 8. Tias Aziz Arifin, SPD. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. Humaira Zahrotun Nur. 2. Asep Samsudin SAG. 3. R. Imbar Utsman SS. 4. H. Imron Rosyadi SAG. 5. Putri Tahta Fadilah MPD. 6. Cecep Hidayat MT. 7. M. Sahlan. 8. Rika Mariska Winarni. 9. Tatang Suhara ST. 10. Jaki Salman Rabili. Daerah Pemilihan Jawa Barat 3, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. Encep Irwan Herdiansah. 2. Hajah Raden Enya Aminatuz Zahro. 3. Zunariah. 4. Sartono. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. Asep Suherman. 2. Asep Abdurrahman. 3. Siti Nur Fauziah SAG. 4. Muhammad Ubaidillah. 5. Raiman SAG. 6. Leni Marlina. Daerah Pemilihan Jawa Barat 5, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. Hasim Adnan SAG. 2. Andreas. 3. Mutiah Eskom I. 4. Dr. Andes H. Asep Supriyatna. 5. Rizal Ramdhani MSI. 6. Uis Susanti. 7. Galih Ginanjar. 8. Nandang Albiah SH MH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6. 1. Erni Sugianti SAG MM. 2. Dindin Abdullah Ghazali. 3. H. Amir Amirullah SH. 4. Nafizul Al-Hafiz Rana. 5. Bagus Jati Kusuma. 6. Solehatun Nasiha Eskom. 7. Insinyur Aan Surya Priyana. 8. Agus Mulyadi. 9. Rosalinda Ramdhaniah SAG. 10. Teguh Yulianto ST. 11. Risma Puji Rianti. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. Heri Firdaus STP. 2. H. Cecep Agus Salam. 3. Nia Mardika. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. M. Faizin SH. 2. Dr. Anda Ulha Soraya. 3. Haris Mutakin SIP. 4. Sigit Handoyo Subagiono SHMM. 5. Rahmat Hidayatullah. 6. Rini Tarigan SHMKN. 7. Dedi Haryanto. 8. Dena Rohmawati Dewi. 9. Anton Simanur. 10. Junaidi SPD. 11. Feti Indriawati. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. Muhammad Rohadi. 2. Samsul Falah. 3. Ratih Wulandari SE. 4. Yopi Oktavianto. 5. Pratiwi Ainun Firmansyah. 6. Khairun Hadi Nasution. 7. Syarifudin. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. H. Rahmat Hidayat Jati MIP. 2. Hasona Maulida Roy Mardi. 3. Erina Nur Aini. 4. Asep Saifuddin Saiful Milah. 5. Rangga Kusumah Eskom. 6. Irma. 7. H. Ishak Iskandar SOS I. 8. H. Acep Susyatna SH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. Taufik Nur Rohim SPC. 2. Hajah Ulfa Utsman. 3. Yanri Ginting SHMM. 4. H. Ecek Karyana Eskap MH. 5. Upik Ropikoh SPDI. 6. Deni Effendi SHMH. 7. Ica Siti Khodijah. 8. Muhammad Rida Pratama Z Daud ST. 9. Nur Zaini Iman Santosa SH. 10. Wila Wilawati. 11. Meli Mulyawati.
Daerah Pemilihan Jawa Barat 12, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. Muhammad Sidkon DJ SH. 2. Hajah Yuningsih MM. 3. Muhammad Asfrok Abdik S. Hub In. 4. Tobroni SPD MPD. 5. Khairil Anwar. 6. Lili Rohimi. 7. Imam Jalaluddin SEI. 8. Sofiullah SEMM. 9. Maro'ah SPDI. 10. Dr. Andes Jenny R. Yudin. 11. Neneng Eis Susanti. 12. H. Abdul Rahman SEMM. Daerah Pemilihan Jawa Barat 13, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. H. Maulana Yusuf Erwinsyah. 2. Johan Jauhar Anwari SOS MSI. 3. Sayyidah Nuri Kawati. 4. Ahmad Irfan Alawi. 5. Lukman Hakim SHI. 6. Dini Destariani. 7. Asep Ridwan Murtadoilah SHI. Daerah Pemilihan Jawa Barat 14, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. H. Dadan Hidayatullah SAG MI Pol. 2. Aceng Malki. 3. Raine Ilmi Sa'diah. 4. Heri Kurniawan SIKOM. 5. Tiki Zakiyah Derajat. 6. Usep Zumhur SIP. Daerah Pemilihan Jawa Barat 15, Partai Kebangkitan Bangsa. 1. Lillah Sahrul Mubarok SOS. 2. Unjang Asy'ari STHI. 3. Hirni Kifa Hazefa SPD MI Kom. 4. Rina Syahara SHI. 5. Heni Hendini MPD. 6. Ali Nurdin. 7. Oos Basor. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Dr. Buki Wibawa MSI. 2. Muhammad Lewi. 3. Indriani ST. 4. Haji Arif Hamid Rahman SH. 5. Muhammad Fauzi Aldiansah. 6. Nyimas Suwarna SE. 7. Insinyur Maktal S. Nugraha. 8. Ali Santosa. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Haji Taufik Hidayat SHMH. 2. Endah Suwarni SHMKN. 3. Doni Akbar. 4. Teti Garniawati AMD. 5. Dadang Sukma Wijaya SHMH. 6. Dr. Kris Biantoro. 7. Rama Dini Salsabila Anggraeni. 8. Rangga. 9. AA Sarip. 10. Jajang Junaidi Esos. Daerah Pemilihan Jawa Barat 3, Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Tobias Ginanjar Saidina SAP. 2. Eis Yanti Sumarni AM Kep. 3. Insinyur Dadang Pribadi Agung. 4. Wati Pujiawati. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4, Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Junisab Akbar. 2. Abdul Karim SH. 3. Tin Kartika. 4. Mirza Agam Gumai. 5. Betty Tresna Gustina SPDI. 6. Adityo Ramadan SH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 5, Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Dokteranda Hajah Lina Roslinawati. 2. Haji A. Sopian BHM SIP. 3. Ikrar Saiduddin Karsa SP. 4. Reni Yudaningsih. 5. Ginanjar Teonata SMB. 6. Rio Francisco. 7. Toting Supriyatna. 8. Padilah SH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6, Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Haji Riki Kurniawan LC. 2. Insinyur Prasetyawati MM. 3. Udi Suhandoro SE. 4. Haji Cecep Gogom SAG MPD. 5. Yorda Imam Sutomo SH. 6. Dwi Widyaningsih. 7. Dr. Agus Suhendi MPD. 8. Niar Yuniar. 9. Diki Muhammad Ramdan. 10. Yanti Taryati. 11. Cahyo Fitriadi. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7, Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Rizaldi Danar Priyambodo. 2. Eka Prasetyawati SH. 3. Sopian SE. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8, Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Abdul Haris Bobihoy. 2. Haji Prada Supriyatna Eskom MMSI. 3. Insinyur Hajah Atea Sarastiani MM. 4. Rizky Apri Wijaya SSI.
5. Atep Hendi Rustamli. 6. Widya Astuti SPDI. 7. Petrus Uhir Imanto Basamima SHMH. 8. Meliana Irawati. 9. Rozaini. 10. Reza Pahlupi. 11. Rosmala Saridewi SSN MSN. Daerah pemilihan Jawa Barat 9 Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Syahrir. 2. Irfan Haironi SM. 3. Ferry Budianti SHI. 4. BN Holik Kodratullah MSI. 5. Sudi Hartono SE. 6. Umi Kulsum SAG. 7. Haji Anden SE. Daerah pemilihan Jawa Barat 10 Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Gina Fadlia Suara SEMM. 2. Ihsanuddin MSI. 3. Echan Frendisco. 4. Maulana Akbar Mulyadi Putra. 5. Ratna Dewi. 6. Dea Eka Rizaldi SH. 7. Yayan Supriyatna. 8. Dik Sukardi SE. Daerah pemilihan Jawa Barat 11 Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Haji Heri Ukasah Sulaiman SPDMH. 2. Andika Surya Gumilar. 3. Rika Komaradewi SPSI MPSI. 4. Ishak Taufik. 5. Mega Gumi Giambira. 6. Eko Nur Santosa. 7. Risma Siti Nur Hikmah. 8. Dr. Haji Sudibyo Budi Utomo MM. 9. Iwan Ridwan Raharja. 10. Novi Wulandari. 11. Iman Turisman SIKOM. Daerah pemilihan Jawa Barat 12 Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. George Edwin Sugiharto SIP. 2. Dr. Andes Haji Dadi Rohanadi. 3. Dian Kurnia Utami MT. 4. Haji Kasan Basari SH. 5. Dimas Anugrah Adiasa. 6. Sylvia Sandi. 7. Muhammad Rifai SM. 8. Effendi. 9. Dianing Kurnia Suci SAK. 10. Deni Juhendi. 11. Arif Amarullah. 12. Eis Latifah. Daerah pemilihan Jawa Barat 13 Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Tina Wiryawati SH. 2. Eka Satria Ramadan ST MBA. 3. Ridwan Jaka Perdana AMD. 4. Haji Abidin SE. 5. Rima Amelia. 6. Aan Hasanuddin. 7. Agustina Effendi. 8. Priska Kristiani. Daerah pemilihan Jawa Barat 14 Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Deden Galih SHMM. 2. M. Gabriel Ibrahim R. 3. Agnes Marcelina Chin. 4. Dede Suryana SHMH. 5. Weni Widianti. 6. Dede Kusdinar. Daerah pemilihan Jawa Barat 15 Partai Gerakan Indonesia Raya. 1. Fiman Alfarizi Ramadan STMBA. 2. Haris Sanjaya M. Ipol. 3. Cucu Cahyati. 4. Dr. Andes M. Endang Sudrajat MSI. 5. David Maruhum Siahaan. 6. Fahmi Rizky Maharani. 7. Renaldi Sadia Putra. Berikut kami sampaikan DCS, Daftar Calon Sementara, Anggota DPRD Provinsi, Pemilu tahun 2024. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. R. Yunandar, REP ST. 2. Rafael Sitomorang, SH. 3. Maulani Hudayati Surya. 4. Ayi Vivananda. 5. Dewi Subawanto. 6. Palestina Salma Subagja SH. 7. Putri Puspita Ariane. 8. Trio Asefto Sakut SPT MP. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. S. Aprianto Wijaya. 2. Hajah Nia Purnakania SH MKN. 3. H. Dadan Konjala SH. 4. Adiesa Kavindra Albari. 5. BRM Puspo Wiryo Buwono. 6. Neng Yuyun SPD. 7. Komar Hermawan. 8. Dewi Anggraini. 9. Zainal Arifin. 10. Dr. Rana Rudiana Esos MSI.
Daerah Pemilihan Jawa Barat 3, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Hadrajat Hidayat. 2. Ahmad Dahlan Ebun Esos MSI. 3. Tuti Turimayanti. 4. Hajah Elin Suharliah MSI. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Dr. H. Tom Maskun MPD. 2. Weni Dwi Aprianti SAB. 3. Dr. Andes Budiono. 4. Dr. Abah Ruskawan MPD. 5. Azhar Sukmawan ST. 6. Ingrid Marlin Jaha Eskom. Daerah Pemilihan Jawa Barat 5, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Muhammad Zainuddin SAG MH. 2. Ratu Ilma Rahmi. 3. Robert ST. 4. Salman. 5. Ida Fitriani SIKOM. 6. Dudi Rohendi. 7. Luki Yulianti. 8. Soleh SS MSI. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Hajah Asyanti Rosana SH. 2. Doni Maradona Huta Barat SH. 3. H. Karyawan Fatur Rahman SH MH. 4. Hajah Dian Rosita. 5. Muhammad Torik At-Tamimi. 6. H. Agus Riyadi. 7. Irawati Oktora SE MSI. 8. Mangontang Simanjuntak. 9. Bambang Sumantri Esos. 10. Egina Natania Putri. 11. Alun Himawan. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. H. Rudi Harsa Tanaya. 2. Hajah R. Lania Sari SAP. 3. Untung W. Mariono. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Ahmad Faisal Hermawan SEMM. 2. Hajah Sumiyati SPDI MI Pol. 3. Mulyadi S SSI. 4. Surezeki Huta Gawal. 5. Rotua Huta Sowit SH. 6. Irfan Arifian MH. 7. Junior Simanjuntak. 8. Simon Agung Girsang. 9. Adi Febrianto Sudrajat SH. 10. Julius Sitanggang. 11. H. Samsirwan Esos SHMM. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Dwi Putro Aris Wibowo SH. 2. Tumai SE. 3. Christine Novalia Simanjuntak SHMKN. 4. H. Jejen Sayuti SE. 5. Hendrik Liston Sihotang SSI. 6. Doktranda H. Ai Supriyati MM. 7. Stephen Pratama STMT. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Hajah Nur Rofika SAG. 1. Hajah Nur Rafika SAG. 2. Taufik Ismail Esos MM. 3. Insan Prayoga SIP MM. 4. Wasanti. 5. Dr. Andes Nana Mulyana. 6. Stefanus Rustiana. 7. R. Mary Sima Gunawan. 8. Karda. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Dr. Hajah Ine Purwadewi Sundari Esos MM. 2. Niko Rinaldo MIKOM. 3. Bayu Satya Prawira SH. 4. Nurodi SE. 5. Insinyur H. Dadang Ahmad Satari. 6. Nuril Fazriyati. 7. Vicky Nugraha SDS. 8. Nina Marliana. 9. Saiful Anwar. 10. Almaida Handayani ST. 11. Narca Sukanda Esos. Daerah Pemilihan Jawa Barat 12, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Ono Surono ST. 2. Bambang Mujiarto ST. 3. Dia Fitri Mariani SEMM. 4. Edi Suripno SIP MSI. 5. Dewi Purnamasari SAB. 6. Budiman SKM. 7. Carkaya. 8. Imam Haryo Paradigdo Esos. 9. Ani Mulyani. 10. Atoilah SHMAG. 11. Tri Setiani. 12. Dr. Andes Herman Yosep Sudarna.
Daerah Pemilihan Jawa Barat 13, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Dr. H. Bedi Budiman. 2. Dr. Anda Hajah Ijah Hartini MI Pol. 3. Dendin Haryana Esos. 4. Dede Mulyadi. 5. Usman Effendi SHM Hum. 6. Opi Desi Risnawati. 7. Gatan Abdul Haq. 8. Hajah Ika Siti Rahmatika SE. Daerah Pemilihan Jawa Barat 14, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Memo Hermawan. 2. Hamzah Fauzi Nur Amin. 3. Ani Adida Yulianti SH. 4. Irwan Nirwana SH. 5. Rolinson Ronaldo Siagian SE. 6. Erna Garmini Esos. Daerah Pemilihan Jawa Barat 15, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 1. Arif Rahman SEMM. 2. Juandi SKM. 3. Siti Fatimah Nurul Hikmah SE. 4. N. Indah Sari. 5. Demi Hamzah Rahadian SHMH. 6. Neng Uis Kartini Esos. 7. Santi Laila Sari Esos. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Golongan Karya. 1. Insinyur M.Ki Iswara. 2. Deden Y. Hidayat. 3. Hajah Ei Siti Julaiha Sahidin SIP. 4. Dr. Insinyur Haji Aji Giat Miko Sugiat MSI. 5. Budi Setiawan. 6. Vina Marsita Agnesti. 7. Devi Amukti Palapa. 8. Mira Amelia. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Golongan Karya. 1. Haji Sugianto SAG MSI. 2. Dr. Hajah Cucu Sugiati SEMM. 3. Haji Asep Deni Ramdhani AMD SIP. 4. Ahmad Hidayat SIKOM. 5. Neneng Cucu Sadiah SPDMM. 6. Haji Agung Yan Susan Sudarwin SAGST. 7. Dr. Andes Nandang Saptari MPD. 8. Muhammad Samsul Arifin SSY. 9. Amelia Febriani SH. 10. Pendeta Dr. Andes Jamanarik Lumban Raja NMTH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 3, Partai Golongan Karya. 1. Edi Rusyandi. 2. Sukim Nur Arif SAG. 3. Tati Supriyati Irwan Esos. 4. Ranran Raharja ST. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4, Partai Golongan Karya. 1. Deden Nasihin. 2. Haji Oden Haryadi SHMH. 3. Sri Agustina Hendrawati SHMH. 4. Nirwan SE. 5. Pairuzilah HMAP. 6. Ati Melani SPD MPD. Daerah Pemilihan Jawa Barat 5, Partai Golongan Karya. 1. Pinera Wijaya SE. 2. Eko Purwanto SE. 3. Susan. 4. HM Agus Mulyadi SEMH. 5. Nurmansyah SPD MSOS. 6. Imelda Delvina Sibarani SE. 7. Dr. Andes Haji Falah Effendi SHMHMM. 8. Arlon HP Sinambela AMD. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6, Partai Golongan Karya. 1. Samsul Hidayat SH. 2. Haji Kusnadi SIP. 3. Kurniawati Ningsih SE. 4. Adi Restu Permadi. 5. Hairul Anam SPI MSI. 6. Linda Oktavia. 7. Haji Helmi Bustomi. 8. Munawarah Sunusi SEMSI. 9. Reno Anggara Mukti SSTPAR. 10. Fajar Setiawan. 11. Julio Jekonia Reso Wijoyo BA MBA. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7, Partai Golongan Karya. 1. Feti Anggraini SHMH. 2. Yusrus Wandi SE. 3. Haji Atmaja SE. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8, Partai Golongan Karya. 1. Dr. Farabi L. Fauza Rafiq SPA MKes. 2. Ade Puspitasari Esos MBA. 3. Dr. Asep Kamaludin Nasir. 4. Ashar Adam SE. 5. Zainul Miftah Esos I. 6. Clara Darmasinta. 7. Haji Abdul Hadi Esos MM. 8. Rahmat Suhadi MAB. 9. Ruli Indah Sari. 10. Alamsyah. 11. Komarudin. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9, Partai Golongan Karya. 1. Rahmat Sulaiman. 2. Haji Ahmad Marjuki SMMM. 3. Maya Kurniasari. 4. Yosi Wihara SE. 5. Effendi Subandono. 6. Nur Fitria Parhana.
7. Rudi Hartono ST. Daerah pemilihan Jawa Barat 10 Partai Golongan Karya. 1. Hajah Ane Ratna Mustika SE. 2. Hajah Sri Rahayu Agustina SH. 3. Guntar Mahardika. 4. Tri Rahindasari SIP. 5. Asep Lukmanul Hakim SE. 6. Roderick Afta Asyawan ST. 7. Bembi Yuliansah. 8. Haji Yogi Muhammad SE MM. Daerah pemilihan Jawa Barat 11 Partai Golongan Karya. 1. Haji Yomanius Untung SPD. 2. Dr. Insinyur Edi Askari MM. 3. Argianti Rezita SPSI. 4. Reynaldi Putra Andita Bumi Raimi SIP. 5. Sahrial SH. 6. Rani Khoirunisa SOS. 7. Atih SE. 8. Jejen Kuswandi MPD. 9. Syifa Nurunisa Wijaksana. 10. Rangga Amirullah Muslim SAPMH. 11. Yulia Yasmin Darmayanti. Daerah pemilihan Jawa Barat 12 Partai Golongan Karya. 1. Hilal Hilmawan SIP MIP. 2. Lili Eliah SHMM. 3. Haji Saifuddin SH. 4. Haji Taufik Hidayat SH. 5. Hajah Ganiwati SHMM. 6. Ihsan David Wijaya. 7. Nuning Mumarisa Al-Haq SHI. 8. Dr. Yusuf MM. 9. Lukman Hakim. 10. Dr. Bayu Eka Rahman. 11. Surnita Sandi Wiranata SEMM. 12. Vini Utami. Daerah pemilihan Jawa Barat 13 Partai Golongan Karya. 1. Haji Dudi Pamuji SEMSI. 2. Rizky Akbar Fatoni SEMM. 3. Titin Sumartini. 4. Haji Bambang Haryono. 5. Haji Baim Setiawan SAG. 6. Ranti Okta Maulidiah. 7. Dr. Andes Haji Cucu Saputra MMPD. 8. Hayen Tenggono SH. Daerah pemilihan Jawa Barat 14 Partai Golongan Karya. 1. Dr. Anda Hajah Eis Ida Wartiah MSI. 2. Asep Suparman SPD. 3. Tandang Santanu. 4. Samsudin SE MSI. 5. Wirda S. Panigoro SHMM. 6. Turhenda Komar. Daerah pemilihan Jawa Barat 15 Partai Golongan Karya. 1. Haji Yod Mintaraga. 2. Sintia Putri. 3. Deni Komaransyah. 4. Elsa Hairani. 5. Jogin Setiadi SPT. 6. Roni Muhammad Anugrah SH. 7. Khoirullah SH. Berikut kami sampaikan DCS, Daftar Calon Sementara, Anggota DPRD Provinsi, Pemilu tahun 2024. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Nasdem. 1. Mamat Rahmat MSI. 2. Elizabeth Kurniawati Cianti. 3. Boyke Lutfiana Syahrir SHMH. 4. Dr. Aquamila Bulan Prizila SDS MDS. 5. Iwa Gartiwa MM. 6. Dr. Andes Firman Rahmat NR. 7. Kiram Permadi. 8. Abdul Rahman. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Nasdem. 1. Dr. Anda Hajah Tia Fitriani. 2. H. Agus Yasmin. 3. Ruli Rizkiansyah. 4. Imas Hasanah. 5. Supriyatna ST. 6. H. Jajang Suherman MM. 7. Erik Firmansyah Gumilar SE. 8. Ai Kasmilah. 9. Lili Muslihat SH. 10. R. Januardi Saddam Hussein. Daerah Pemilihan Jawa Barat 3, Partai Nasdem. 1. Dr. Andes Maman Abdurrahman. 2. Dr. Andes Lukman Hermawan. 3. Nia Kurniati. 7. Viola Azarah SE. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4, Partai Nasdem. 1. H. Oni Surono Sandi SE. 2. Yana Rosdiana SHMH. 3. Lukman Hakim. 4. Eva Manfaatin MPD. 5. Jamiluddin SPDI. 6. Ruri Herdian Watogia AMD PAR.
Daerah Pemilihan Jawa Barat 5, Partai Nasdem. 1. H. Ucok Haris Maulana Yusuf SH. 2. Budi Munawar Hutomi. 3. Fiskiya Nardina. 4. H. Ujang Fahpul Waton SE. 5. William Salim. 6. Heni Yuliani SE. 7. Muhammad Irfan Nuryadin SM. 8. Uron. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6, Partai Nasdem. 1. M. Rizki. 2. Doni Dwi Guntia. 3. Fika Fihri Nur Aziza. 4. Meli Hasrat Jaya Zai SE. 5. Dela Puspita. 6. Ajit SAG. 7. Umi Nur Aini SH. 8. Ahmad Rauf SIP MSI. 9. Muhammad Ridwan. 10. Awaluddin ST. 11. Arifin S. Hud. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7, Partai Nasdem. 1. R. Dodi Setiawan. 2. Rendra Kresna Diputra. 3. Mayeksa Magdis Nur Fitriandri Prakerti. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8, Partai Nasdem. 1. Firji Bakar SSMSI. 2. Amir Saripudin. 3. DRG Hardiono SPBM. 4. Haikal SH. 5. Roy Morado S. 6. Triani Setia Sapratiwi. 7. Gio Adi Sofyan. 8. Afrizal A. Lana. 9. Cinta Amelia Olvi Roring. 10. Insinyur R. Benyamin Lukman AAAIJ LUTCF. 11. Nur Alamsyah. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9, Partai Nasdem. 1. Hajah Siti Komariah SIP. 2. Serlita Nabilah BA. 3. Dr. Andes Suwarto MM. 4. Abu Fitri Mukmin ST. 5. Edi Kurtubi. 6. Sania Sifa Bella. 7. Surahmat SIKOM MIKOM. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10, Partai Nasdem. 1. Babil Akbar MIP. 2. Endang Hermawan SH MKN. 3. Vera Listiadara. 4. Hitler Nababan SH. 5. Abang Ijo Hapidin. 6. Ria Santi Aprilia. 7. Fadil Insani Fatah. 8. Yusuf Suharyansah. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11, Partai Nasdem. 1. Nina Nur Hayati. 2. Didi Supardi SH. 3. Ating Sudirman. 4. Ida Suciati Mandiri Sari. 5. Hutomo Agus Subekti. 6. Hikmat Subiadinata. 7. Ali Hussein. 8. Dewanti Rindu Pangestu. 9. Ahmad Jawari. 10. Agus Windu Hanggono. 11. Teddy Bahtiar SPD. Daerah Pemilihan Jawa Barat 12, Partai Nasdem. 1. Luki Hakim. 2. Diana Sastra. 3. Yuyun Wahyu Kurnia SEMM. 4. Afdal. 5. Sri Wahyuni Utami ST. 6. Hasanuddin. 7. Nurdin Zainuddin Esos. 8. Ertitan Bisasti. 9. Devi Yulianti. 10. Muhammad Reza Pasah SE. 11. Nani Haryati. 12. Muhammad Bintang Kesuma. Daerah Pemilihan Jawa Barat 13, Partai Nasdem. 1. Heri Rafni Kotari ST. 2. Agus Welianto Santoso. 3. Neni Supini SIP. 4. Dani Kuswardani. 5. Rudi Owang Ramdhani SPDI. 6. Letkol Purn Hajah Wati Krisnawati. 7. David Firdaus. 8. Haris Haryanto. Daerah Pemilihan Jawa Barat 14, Partai Nasdem. 1. Dr. H. Hendi Sutresna SPD MSI. 2. Dedi Jamaluddin SHI. 3. Hajah Lilis Rostina. 4. Dandi Riyadi SH. 5. H. Asep Ahlan. 6. Siti Nur Aini Ahmad. Daerah Pemilihan Jawa Barat 15, Partai Nasdem. 1. H. Ade Anwas. 2. Dani Kurnia Ramadan. 3. Hajah Yanti Kurniati. 4. Dr. H. Didin Supriyadin MSI. 5. Cernan Melandi. 6. Ajeng Fauzia Nurul Fah. 7. Dr. Andes H. Kundang Sodikin MSI.
Berikut kami sampaikan DCS, Daftar Calon Sementara Anggota DPRD Provinsi, Pemilu tahun 2024. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Buruh. 1. Prana Rifsana. 2. Fari Samiana SPT. 3. Sri Rahmawati AMD. 4. Husnul Kamal SE. 5. Rita Nugraha. 6. Mulyani Wangi SAG. 7. Revansis Warandi. 8. Asep Supriyatna. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Buruh. 1. Asep Iwan Sobandi. 2. Harnis Hariara Hasudungan Siahaan. 3. Juangsih. 4. Ani Meliani. 5. Hidayah SH. 6. Panji Budi Santosa SH. 7. Adinda Hiki Lestari Pakpahan SE. 8. Erik Pratama O Pakpahan. 9. Bobi Arianto Pakpahan. Daerah Pemilihan Jawa Barat 3, Partai Buruh. 1. Sabila Rosyad. 2. Agus Hairudin. 3. Reni Inti Rosdiana. 4. Elis Dewi. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4, Partai Buruh. 1. Asep Saiful Malik. 2. Umi Habibah. 3. Arif Rahman. 4. Friska Yuliani Marina. 5. Supriyadi. Daerah Pemilihan Jawa Barat 5, Partai Buruh. 1. Melandi ST. 2. Nenden Rohaini. 3. Dodih. 4. Neneng Hasanah. 5. Suryadana ST. 6. Dea Rizki. 7. Karjaya Afik Priyatno. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6, Partai Buruh. 1. Komarudin. 2. Krisdianto SH. 3. Mira Sari Lapukpung SE. 4. Agus Sarjanto SH. 5. Sugiyarta. 6. Lilis Minarti. 7. Abdul Oir SH. 8. Ade Yuswandi. 9. Rinda Ayu Pratiwi SOS. 10. Sahrul Bahri. 11. Eva Pusvita Sari Eskom. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7, Partai Buruh. 1. Wijayanto SH. 2. Maulina Widyastuti. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8, Partai Buruh. 1. Dr. M.K. Wisnu Aji SE MED. 2. Muhammad Yusuf SH MH. 3. Nur Hayati Hidayani. 4. Sumardi ST. 5. Nunuk Herwati Ningsih. 6. Idris Idham SH. 7. Lis Agus Setiati. 8. Yudi Arianto. 9. Purwanto. 10. Cucun Citra Dewi. 11. Heri Himawan SH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9, Partai Buruh. 1. Rudol SH. 2. Sarino SH MH. 3. Ira Laila Budiman SE. 4. Norlinta BR Sembiring. 5. Nur Hanifah. 6. Agus Koswara. 7. Solihin Suprihono. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10, Partai Buruh. 1. Deni Rohmanul Hakim SEMM. 2. Fuad. 3. Lina Marlina SIKOM. 4. Dion Untung Wijaya SH. 5. Wiwi Widyaningsih. 6. FV Warni SH. 7. Wiwin Herawati. 8. Rengga Priya Hutama SH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11, Partai Buruh. 1. Dadan Sudiana. 2. Dr. Andes H. Anna Supriyatna SH. 3. Sri Dini Mulyani. 4. Ahmad Salman MC SH. 5. Sandy Aryandi. 6. Siti Khairunisa SE. 7. Budi Haryanto SE. 8. Dasih. 9. Rizal Nur Imam. 10. Supomo. Daerah Pemilihan Jawa Barat 12, Partai Buruh. 1. Asep Fedi Hartono. 2. Muhammad Mahbub Eskom. 3. Puput Marjiani SPD. 4. Tri Utomo Rubianto. 5. Soko Suharyanto. 6. Vidi Hastuti Edra Diera. 7. Agus Rianto. 8. Lilis Rahmawati. 9. Heri Irawan. 10. Edi Junaidi. 11. Siti Fatimah. 12. Faisal Nur Firdaus.
Daerah pemilihan Jawa Barat 13, Partai Buruh. 1. Raden Iman Santoso Sanoisi. 2. Wahyu Haryadi SH. 3. Susi Susilawati. 4. Sobar Miftah. 5. Indra Santana Permana SH. 6. Rosita Marliyanti. 7. Jilan Kelana. Daerah pemilihan Jawa Barat 14, Partai Buruh. 1. Parni Hadianti. 2. Erwin Ashari. 3. Yeni Rohaini. 4. Raden Mila Melianti. 5. Raden Muhammad Azka Hanafi SE. 6. Dede Kusnadi. Daerah pemilihan Jawa Barat 15, Partai Buruh. 1. Eros Rosid. 2. Nanang Sapari. 3. Darawati Makrum. 4. Muhammad Sopyan Nurjaman. Daerah pemilihan Jawa Barat 1, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Hari Maksum. 2. Ruli Syumanda. 3. Menik Komariatin SSI. 4. Jana Ahmad Nugraha. 5. Ian Sopyan. 6. Ainun Lintang Basuni. Daerah pemilihan Jawa Barat 2, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Insinyur Haji Abdurrahim Santosa. 2. Rudi Darmawan. 3. Lida Maulida Nur Ainiyah Eskom IM SOS. 4. Wardoli. 5. Nisye Retniasih SPD. 6. Pahmi Misbahudin. 7. Dadang Kurniawan SIP MH. Daerah pemilihan Jawa Barat 3, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Mushab Abdurrahman Robani. 2. Ihsan Syakban. 3. Nunung Sinta Nurjanah. 4. Aam Salam Taufik SAG. Daerah pemilihan Jawa Barat 4, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Farhan Naufal Rusli. 2. M. Sudikman. 3. Siti Nur Faizah. 4. Monty Arya Awangga Makmur SH. 5. Akbar Rizal. 6. Neng Reva Awaliyah. Daerah pemilihan Jawa Barat 5, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Ai Abdullah SAG. 2. Yulianti SPD. 3. Rinalwan Bukhari. 4. Muhammad Lisanul Haq SE. 5. Prasetyo Utomo. 6. Kidung Kinasih Cut Del Pasha SPD. 7. Baban Syabani. Daerah pemilihan Jawa Barat 6, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Wiwit Purwawan. 2. Hajah Lulu Masluhah LC. 3. Nasruddin. 4. Nafiza. 5. Ferry Ardian AR. 6. Andon Tegar Pribadi. 7. Rizky Radianto Fajri. 8. Lina Kadarmini. 9. Muhtadin. 10. Ade Saipul SAG. 11. Islam Rahimi Husain ST. Daerah pemilihan Jawa Barat 7, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Irlan Ismail SE. 2. Widyastuti Diah ASIK MIKOM. Daerah pemilihan Jawa Barat 8, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Haji Ahmad Hudori. 2. Bayu Adi Permana. 3. Tanti Lydia SE. 4. Faizal Sam Arif ST. 5. Deni Riyadi Alam Pribadi. 6. Dian Martini. 7. Afrizal. Daerah pemilihan Jawa Barat 9, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Sri Astuti. 2. Gending Mahardika Aldafi. 3. Sulistiowati. Daerah pemilihan Jawa Barat 10, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Ginanjar Darajat. 2. R.A. Heri Rihardi. 3. Yani Suryani. Daerah pemilihan Jawa Barat 11, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Rizky Rahmadi Putra. 2. Dedi Supriyadi. 3. Fitri Rahmawati.
4. Dedi Mulyadi. Daerah pemilihan Jawa Barat 12, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Nugraha. 2. Haji Zeni Dermawan SSI APT. 3. Nita Susanti SPD. 4. Moh Ihsan Maulana SH. 5. Ahmad Aidin. 6. Romjah. 7. Panji Khalifatullah. Daerah pemilihan Jawa Barat 13, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Dadat Musadat Rosdiana SPD. 2. Aan Mardiana SM. 3. Lili Hambali Esos I. 4. Hajah Tatik Indrawati. Daerah pemilihan Jawa Barat 14, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Imron Rosyadi. 2. Hajah Lina Tarlina SHI. 3. Dendi Adi Purna. Daerah pemilihan Jawa Barat 15, Partai Gelombang Rakyat Indonesia. 1. Reza Rizky Hani Akbar ST. 2. Ade Ruhimat SIP MSI. 3. Siti Aisyah Esos. Berikut kami sampaikan DCS, Daftar Calon Sementara Anggota DPRD Provinsi Pemilu tahun 2024. Daerah pemilihan Jawa Barat 1, Partai Keadilan Sejahtera. 1. Hajah Siti Muntamah SAP. 2. Haji Yoyok Swito Handoyo ST. 3. Haji Teddy Rusmawan AT MM. 4. Haji Ahmad Zulkarnain. 5. Hajah Salmiah Rambe SPDI MSOS. 6. Haji Endun Hamdun SE. 7. Dr. Rizky Hermayanto SE MMME. 8. Dr. Randa Hajah LLLya. Daerah pemilihan Jawa Barat 2, Partai Keadilan Sejahtera. 1. Haji Jajang Rohana SPDI. 2. Hajah Sari Sundari Esos MM. 3. Teddy Surahman SE. 4. Dr. Haji Nandang Koswara MPD. 5. Matin Santika Saipul Rinaldi SPD. 6. Dr. Randa Hajah Leni Omar MPDI. 7. Muhammad Yusuf Abdullah Esos. 8. Dr. Haji Tonton Taufik Rahmat ST MAB. 9. Dr. Randa Sri Wiyanti MPDI. 10. Dana Vega Supriyatna SE. Daerah pemilihan Jawa Barat 3, Partai Keadilan Sejahtera. 1. Dr. Andes Haji Didik Agus Triwiono MPD. 2. Bagja Setiawan SSY. 3. Hajah Sri Dewi Anggraini. 4. Ade Ihdinayah SH. Daerah pemilihan Jawa Barat 4, Partai Keadilan Sejahtera. 1. Haji RK Dadan Surya Negara SP. 2. Haji Wilman Singawinata. 3. Nur Fatmawati Anwar SH. 4. Haji Joko Ardi SE MM. 5. Dr. Haji Ahmad Yani SIP MSI. 6. Jijah Khadijah SH. Daerah pemilihan Jawa Barat 5, Partai Keadilan Sejahtera. 1. Insinyur Haji Yusuf Maulana. 2. Izharul Haq. 3. Salsabila. 4. M. Sodikin ST. 5. Anjak Priyatama Sukma. 6. Priyatna Ayu Bestari SP. 7. Ade Erna Maharani Lesmana SP. 8. Hendra SPDI. Daerah pemilihan Jawa Barat 6, Partai Keadilan Sejahtera. 1. Haji Fikri Hudi Okti Arwan Esos. 2. Dedi Aroza SAG MSI. 3. Dr. Randa Iin Suprihatin. 4. Muhammad Ihsan MST.
5. Nur Laila Turrohmah SE. 6. Sopian Apip SE. 7. Zulfikar Mahbub Robani. 8. Abdurrohim SPT. 9. Dewi Rahmawati SE. 10. Murdoka SH. 11. Retno Umi Astasari STP. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7. Partai Keadilan Sejahtera. 1. Haji Iwan Suryawan Esos. 2. Eis Sufi Jatiningsih. 3. Dr. H. Najamuddin SPD MPDI. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8. Partai Keadilan Sejahtera. 1. Heri Koswara SAG MA. 2. Iin Nur Fatinah AMD. 3. Insinyur Asep Arwin Kotsara Master of Engineering. 4. Eli Farida. 5. Sobagio AS Esos MSI. 6. Afwan Riyadi Widianto SKM. 7. Haji Kurtifa Wijaya SAG. 8. Ahmad Sihan Ismail ST. 9. Lilis Nurlia SPD. 10. Eka Widyani Latif SKM MSI. 11. Dr. Yoyo Arif Fardani SH MM LLM. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9. Partai Keadilan Sejahtera. 1. Dr. Hajah Cucu Sugiyarti SIP MPD. 2. Haji Faizal Hafan Farid SE MSI. 3. M. Asmi Robani. 4. Dr. Haji Ayub Rohadi Master of Philosophy. 5. Haji Muhammad Nuh. 6. Hajah Dewi Fitri Lestari SS. 7. Cut Herlina. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10. Partai Keadilan Sejahtera. 1. Insinyur Haji Abdul Hadi Wijaya MSC. 2. Haji Budiwanto SSI MM. 3. Hajah Siti Hindun Komala SOSI. 4. Dr. Atta Subagja Dinata. 5. Dr. Andes Toha Mahsun. 6. Hajah APT Lina Aliani Mardiana SSI MFAM. 7. Fatiatul Mar'atush Salihah ST. 8. Ujang Mamat SPDI. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11. Partai Keadilan Sejahtera. 1. Dr. Haji Encep Sugiana. 2. Muhammad Agung Anugrah SE AK. 3. Ririn Mediana Sumantri. 4. Haji Bambang Herdadi SH. 5. Haji Faizal Firmansyah SST. 6. Eli Walimah SKM MSI. 7. Heru Paku Sujanto SH. 8. Haji Dedi Rasidi. 9. Elina A. Amde. 10. Haji Asep Komarudin SAG MUD. 11. Ilin Wilyani AMD GZ. Daerah Pemilihan Jawa Barat 12. Partai Keadilan Sejahtera. 1. Haji Junaidi ST. 2. Robani Hendra Permana ST. 3. Mumung Munawaroh SOSI. 4. Ahmad Fawaz STP. 5. Haji Muhammad Abdullah SAG. 6. Titi Inayati SE. 7. Jamaluddin Nasir SPD. 8. Insinyur Haji Didi Mujahiri. 9. Hajah Sri Umi Maziah. 10. Wahyadi STMM. 11. Iis Roijah SPDI. 12. Cecep Syarif Arifin SE MAG. Daerah Pemilihan Jawa Barat 13. Partai Keadilan Sejahtera. 1. Rijaluddin SPD. 2. Haji Didi Sukardi SE. 3. Atik Widiati. 4. Haji Supriyadi. 5. Haji Endang Ahmad Hidayat. 6. Hajah Yeni Rohliani. 7. Aib Piansah SH. 8. Rina Ridiastuti AMA. Daerah Pemilihan Jawa Barat 14. Partai Keadilan Sejahtera. 1. Haji Ahab Sihabudin SHI.
2. Karnoto Eskep MSI, 3. Hajah Yayah Rokayah Eskom, 4. Usup SE, 5. Siti Hasnah Pauliah, 6. Wildan Nurfahmi SPDI. Daerah Pemilihan Jawa Barat 15, Partai Keadilan Sejahtera. 1. Dr. Andes Haji Tetep Abdul Latif. 2. Dede Muhammad Muharam. 3. Lani Suryani SPD. 4. Andi Nugraha Saeb SE. 5. Vicky Syahrizal SHUB INT. 6. Dede Analis Nur. 7. Alvin Rizky Nugraha. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Dwi Setio Wardoyo. 2. Ria Puspitasari SH. 3. Rusli Suryana. 4. Muhammad Reza Denia Fajar Buana. 5. Anik Indaryani. 6. Sandi Aditya ST. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Muhammad Romli. 2. Rika Nuraini SE. 3. Hari Haswidi SH. 4. Astrid Rosdiana. 5. Dani Mulyana SH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 3, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Dede Sumarna. 2. Rina Megasari. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Morantaro Rinaldi. 2. Andri Hendrayana. 3. Santi Nuraini. 4. Dadang Ruhiat. Daerah Pemilihan Jawa Barat 5, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Yosep Luturyali. 2. Olivia Kusuma Pertiwi Ronaldi. 3. Doni Kuswandono. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Neneng Rohimah. 2. Dr. Andes Irwan Yani. 3. Yan Adolf Hukubun. 4. Francisca Dwi Kesdiatik. 5. Imam Fauji. 6. Ali Munajib. 7. Sri Rosmaryati. 8. Nur Afifa Bakhti. 9. Gabriele Adinegoro. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Insinyur Moh Kisman Pangeran. 2. Farida. 3. Muhammad Taufik. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Dr. Andes Adriwal. 2. Adri Kurniawan. 3. Aulia Berlian Imani. 4. Lukman Hakim Faisal. 5. Moin Tualeka. 6. Juarni Siregar. 7. Ratna Kurniawati. 8. Sofian Huri. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Koko Abdul Qadir SE. 2. Rofiatul Fitriyah. 3. Sulaiman. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Gusti Saputra Natawirya. 2. Dr. Andes Wisnu Raharjo. 3. Zila Aprilia Mulyani. 4. Abdul Maman Sukatma. Daerah Pemilihan Jawa Barat 12, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. M.A. Maulana. 2. Harjasa. 3. Dinda Tri Andini Purnamasari. 4. Ahmad Saleh. Daerah Pemilihan Jawa Barat 13, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Nur Kelly Kasrin. Daerah Pemilihan Jawa Barat 14, Partai Kebangkitan Nusantara. 1. Maulana Abdan Sakur. 2. Nea Fiatno. 3. Harisma Alfianti. Berikut kami sampaikan DCS, Daftar Calon Sementara Anggota DPRD Provinsi Pemilu tahun 2024. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Cecep Lukmanul Hakim Eskom IMAG.
2. Dokteranda Tutiyani. 3. Lamson Hutagaol. 4. Januar Bayu Pradhana. 5. Oscar Manurung. 6. Hajah Adriani SH. 7. Umar Rubiansah AMD. 8. Andrew Jaya Wibowo. Daerah pemilihan Jawa Barat 2, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Budi Hermansyah SS. 2. Muhammad Syakduddin. 3. Hajah Nuki Hestia SPD. 4. Anto Widianto. 5. Lodi Gunawan. 6. Diana Handayani. 7. Sri Rahayu SH. 8. Sahroni. 9. Tony SE. 10. Audi Rahmat S. Daerah pemilihan Jawa Barat 3, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Ana Yuniana. 2. Deden Jaya Jupriya. 3. Oki Maulandi. 4. Agus Supriyatna Saputra. Daerah pemilihan Jawa Barat 4, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Muhammad Hidayat Syarif. 2. AR Deni A. Setiawan. 3. Nur Haniyah Muharani SPD. 4. Galih Kusuma Wardani. 5. Alvin Wijaya Kesuma. 6. Feby Aryani. Daerah pemilihan Jawa Barat 5, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Coki Sultan Kayo. 2. Teku Darmansyah. 3. Sinta Dewi Muharomi. 4. Dadang Sopandi. 5. Roy Wijaya Kusuma. 6. Siti Rama Ramadona. Daerah pemilihan Jawa Barat 6, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Andreas Kurniawan E. 2. Hervina Lestari. 3. Arif Budiman. 4. R. Agung Cahya Gunardi. 5. Elia. 6. Demas Praditya. 7. Ellen Intan Pratiwi. 8. Nirwan Pratama Putra. 9. Raden Muhammad Faridan. Daerah pemilihan Jawa Barat 7, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Haji Bobi Is Anwar SH.MH. 2. Ratu Yusara Levira SIKOM. 3. Dr. Muhammad Syukur Sarfat STP MSc. Daerah pemilihan Jawa Barat 8, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Sandi Ali Merja. 2. Desta Ermalinda. 3. Ismail Huta Barat. 4. Ronald Benyamin Pranolo. 5. Irwan Budi Permana. 6. Ade Vera Gustianti. 7. Kusnadi. Daerah pemilihan Jawa Barat 9, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. T. Adrian Marino SE. 2. Abdan Sakuro SH. 3. Ratu Lola Purnamasari. 4. Intan Pranita. 5. Yudi Farid. 6. Alia Aulia Nurul Sifa. Daerah pemilihan Jawa Barat 10, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Muthi Akbar Rangkuti MIL. 2. Andi Sugandi. 3. Faradila Lestari. 4. Andre Setiawan SE. 5. Indriati Eskom. 6. Dinar W. Hendian. Daerah pemilihan Jawa Barat 11, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Raden Yunanto Perwira Buwana. 2. Widi Wedaswara AMD. 3. Tiara Novita Damayanti. 4. R. Yunanda Perkasa Buwana SE. 5. R. Evi Avianti. 6. Asep Irwan Nugraha. 7. Indra Tresna Juwita Handayani SE. 8. Muhammad Faizal Rizki ST. 9. Yasmin Inayah Natabuana. Daerah pemilihan Jawa Barat 12, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Amril. 2. Abdul Hidayat SH. 3. Rista Rosiana. 4. Neni Fatimah. 5. Lina Herliani. 6. Fahmi Nur Herdianto. 7. Erwin Sembiring. 8. Wardah S. Ked. 9. Syahrul Nizar. 10. Muhammad Ali Alamsyah.
Daerah Pemilihan Jawa Barat 13, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Tina Sugiyarti. 2. Solehudin. 3. Eko Adi Suryawan. 4. Niar Agustin Maryani. Daerah Pemilihan Jawa Barat 14, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Ahmad Sentosa. 2. Anissa Yuliantika. 3. Heri Kristoni. 4. Yadi Supriyadi. 5. Wawan Sutiawan. 6. Siska Anatika. Daerah Pemilihan Jawa Barat 15, Partai Hati Nurani Rakyat. 1. Dr. Randa Suparman. 2. Adam Noverli. 3. Ani Yuniani. 4. Taufik Sunjaya SH. 5. Eva Siti Khoiriyah. 6. Anang Heri Eskom. 7. Abdul Nasir. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Ahmad Ana. 2. Fareza Darwin Pratama. 3. Dania Dwi Pani Estad. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Pian Irawan. 2. Al Azhar. 3. Margaret Martina Fau. 4. Sri Dewi. Daerah Pemilihan Jawa Barat 3, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Dedi Mulyadi. 2. Ferry Ardiansyah. 3. Iis Supriyatin. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Abbas. Daerah Pemilihan Jawa Barat 5, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Tiah Indrianti. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6, Partai Garda Republik Indonesia. 1. A. Khalik. 2. Yulianti Bila Konga. 3. Vivianti Rosana. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Widuri Yuli Kristanti SH. 2. Immanuel Alfredo. 3. Weni Rostika Sari. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Vicky Ramadan. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Rini Trihandayani. 2. Khairul Soleh. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Musliatun. 2. Ahmad Munajat. 3. Abdul Hafiz. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Eman Sulaiman. 2. Firda Lestari. 3. Hendy Zamal. Daerah Pemilihan Jawa Barat 12, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Sudiatna. 2. Untung Sudrajat. 3. Dwina Patricia Sudiatna. 4. Sunandar. Daerah Pemilihan Jawa Barat 13, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Oki Prasetyo. Daerah Pemilihan Jawa Barat 14, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Dery Busairi. Daerah Pemilihan Jawa Barat 15, Partai Garda Republik Indonesia. 1. Miah Ariyanti. 2. Siti Aliyah. Berikut kami sampaikan DCS, Daftar Calon Sementara Anggota DPRD Provinsi, Pemilu tahun 2024. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Amanat Nasional. 1. Jimmy Hendrik ST Mkom. 2. Agus Laksana SE. 3. Dila Rahmatul Gina SE. 4. Sukardi. 5. Dava Maulana Mirza Hutagalung. 6. Mira Munawaroh. 7. Haji Yusuf Burhanuddin LC MPDI. 8. Hasan Sodikin SE SY. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Amanat Nasional. 1. Hajah Thoriqah Nasrullah Fitriyah ST MESY.
2. Anissa Saadia Ifat, 3. Syamsul Bahri Dai, SH, 4. Asep Kurnia, 5. Tegar Triadi, 6. Endang Munjiani SPD AUD, 7. Brigjen TNI Purnawirawan Rahmat Triyono SE, 8. Tatang Muhram Sajaah MM, 9. Dini Wahyuni Aprilianti, 10. Fadil Muhammad Gifari SH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 3 Partai Amanat Nasional. 1. Kolonel CKM Purnawirawan Joni Suhenda SPD MAP, 2. Haji Wawan Ridwan, 3. Dian Ekawati, 4. Syahid Anfa Gifari SH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4 Partai Amanat Nasional. 1. Eksanti SE, 2. Agus Sudarto, 3. Atep, 4. Agus Hermawan MM, 5. Yayan Ju Herman, 6. Yeti Supriyatin SH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 5 Partai Amanat Nasional. 1. Hajah Desi Susilawati SPDI, 2. Haji Yosep Mahdi Yunansyah SE, 3. Kiai Haji MU Sobandi, 4. Haji Muhammad Mutasil SHMM, 5. Rendi Rakasiwi, 6. Ira Nandia Oktavira MPD, 7. Brigjen TNI Purnawirawan Dr. Yusuf Esos MM, 8. Gusman Sutawijaya AMD. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6 Partai Amanat Nasional. 1. Haji Supono, 2. Haji Permadi Dalung SE MM, 3. Saraswati, 4. Ayi Syahrul Hamzah MAP, 5. Cepi Al-Hakim MSI, 6. Astri Sartika, 7. Regival Putra Adrian, 8. Muhammad Anwar Fauzi SIKOM, 9. Mary Aprianti, 10. Iim Solihati, 11. Ani Nurmayanti. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7 Partai Amanat Nasional. 1. Raska Aira Sugiarto, 2. Deni Irwansyah, 3. Ajeng Dinar Wisesa Wardani MPD. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8 Partai Amanat Nasional. 1. Haji M. Hasbullah Rahmat SPD MHUM, 2. Wahyu Budi Kustono, 3. Melania Desi Nuryatmi, 4. Sidik Dwi Susanto, 5. Retna Pisceska, 6. Hesti Nugrahawati SE, 7. Aang Anwarudin AMD RO, 8. Dodi Hendratno Lubis, 9. Raden Novi Noviana, 10. Mike Nuryana, 11. Reni Rohaini. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9 Partai Amanat Nasional. 1. Asep Permana SSI, 2. Haji Minda Suhendra SIP, 3. Melinda Fajar Irianti Songyanan SE, 4. Marcos SEMM, 5. Makmun, 6. Christine Andayani, 7. Ajat Sudrajat SIP. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10 Partai Amanat Nasional. 1. Cecep Pramulyana SS, 2. Insinyur Ivan Fadila, 3. Enah, 4. Haji Agus Sundana, 5. Raden Dindin Mulyana, 6. Dini Andiyarni Wasita, 7. Abdurrohim Arif, 8. Fajar Nasrul Haq. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11 Partai Amanat Nasional. 1. Raden Teddy ST, 2. Insinyur Dodi Rudiamansyah, 3. Mita Satija Fauzi Imoruya, 4. Dr. Haji Dudi Supardi STMM, 5. Titan Sugiana SIP, 6. Diah D. Primasari, 7. Enter Nizar, 8. Ahmad Farid Firdaus SPDI, 9. Pipih Sophia SIKOM, 10. Agus Jailani, 11. KM Fahmi. Daerah Pemilihan Jawa Barat 12 Partai Amanat Nasional. 1. Abdurrahman Tarsali Pratomo, 2. Riki Setiawan, 3. Vera Meli Madona,
4. Heri Sugiandi ST, 5. Syarif Hidayatullah MM, 6. Khalifah MA, 7. Muhammad Adil, 8. Ahmad Safai, 9. Yayet Rosmayati, 10. Dr. Andes Haji Nahlatul Falah MAG, 11. Juju Juniah, 12. Haji Mas Munawir As-Safar BSC. Daerah pemilihan Jawa Barat 13 Partai Amanat Nasional. 1. Dr. Haji Zulkarnain SH MH, 2. Toto Suharto SFAM APT, 3. Ria Susanti, 4. Supriyatna Gumilar, 5. Aceng Sukendar, 6. Imas Rohmayanti, 7. Adam Hasan SH, 8. Ilman Alamanda SIP. Daerah pemilihan Jawa Barat 14 Partai Amanat Nasional. 1. Haji Enjang Teddy Esos Emsos, 2. Irfan Rifani Faza SE, 3. Neis Marpuah MMPD, 4. Teguh Raharja, 5. Hindun Hermawati SPDI, 6. Agus Burhanuddin MSI. Daerah pemilihan Jawa Barat 15 Partai Amanat Nasional. 1. Selvi Kiti Apriani, 2. Budi Mahmud Saputra SE, 3. Hendro Nugraha MP, 4. Enggano MH, 5. Haji Evi Hilman Nazarudin, 6. Adira Siti Nur Sobah, 7. Rizky Imanus Sidki SH. Berikut kami sampaikan DCS, Daftar Calon Sementara Anggota DPRD Provinsi Pemilu tahun 2024. Daerah pemilihan Jawa Barat 1, Partai Bulan Bintang. 1. Wong Hua Sen, 2. Nanang Romli Hidayat MPD, 3. Lilis Karnalis, 4. Endang Suherli SPC, 5. RR Tuti Herawati, 6. Oom Komariah, 7. Amunuloh, 8. Siti Rosmaya SPDI. Daerah pemilihan Jawa Barat 2, Partai Bulan Bintang. 1. Ajat Sudrajat, 2. Dr. Andes Abdul Bari, 3. Siti Romlah SPDI, 4. Dr. Daeng Ramang, 5. Aib Khalid SPDI, 6. Enok Melani Hadianti, 7. Yuyun Supriyatin SOS, 8. Neng Heni SPD, 9. Ratnawati, 10. Gunawan Mansur SPDI. Daerah pemilihan Jawa Barat 3, Partai Bulan Bintang. 1. Kuswari, 2. Ilham Sulaiman, 3. Iin Mustikawati, 4. Muhammad Nazif Abdullah Afandi SPWK. Daerah pemilihan Jawa Barat 4, Partai Bulan Bintang. 1. Edi Ramli SE, 2. T. Edi Edward KMH, 3. Yani Suwartini, 4. Dadan Rohimat, 5. Reza Hidayat, 6. Tati Rumyati SPDI. Daerah pemilihan Jawa Barat 5, Partai Bulan Bintang. 1. Asep Muhammad Safik, 2. Adang Suganda, 3. Eti Restiana, 4. Intan Nur Anissa, 5. Anip Rohman, 6. Cecep Taryana S, 7. Ambang Winarko. Daerah pemilihan Jawa Barat 6, Partai Bulan Bintang. 1. Solahuddin SHMH, 2. Agus Sukarna Wijaya, 3. Fitria Sari, 4. Jumhawan R. Permana, 5. Deni Rusdiana SHI, 6. Yani Suryani Fikriah, 7. Wawang Husnawati, 8. Sanusi Permana, 9. Muhammad Muzaki, 10. Muhammad Moro Asih. Daerah pemilihan Jawa Barat 7, Partai Bulan Bintang. 1. Syarif. Daerah pemilihan Jawa Barat 8, Partai Bulan Bintang. 1. Mansurya, 2. Ahyarudin, 3. Masnah Aliyah Agus SPD, 4. Leo Agustian, 5. Fauziah Safarina, 6. Nur Aisyah, 7. Mirna Purnamasari SPDI. Daerah pemilihan Jawa Barat 9, Partai Bulan Bintang. 1. Iphone Audrey Leonora SPC, 2. Edi Wahyudin,
3. Ahmad Mehi, 4. Rusmiati Nufus Azwar, 5. Mai Umaran, 6. Abraham B. Kristanto, 7. Apri Sunadi M. Kep. Daerah pemilihan Jawa Barat 10, Partai Bulan Bintang. 1. Marjana, 2. Yunus, 3. Nurul Hanifah, 4. Fitria Meliawati, 5. Raisa Fauziah Rahma, 6. Muhammad Ismail. Daerah pemilihan Jawa Barat 11, Partai Bulan Bintang. 1. Fajar Sodik, 2. Dedi Nurdin, 3. Isma Rahayu BT Warno, 4. Dodon Andari, 5. Eti Rusmiati SEMM, 6. Andri Juliandri, 7. Elan Sumana, 8. Lucy Fiatna Dewi, 9. Yusuf Apandi, 10. Iqbal Muhammad Ayubi. Daerah pemilihan Jawa Barat 12, Partai Bulan Bintang. 1. Ade Mardiansah, 2. Imas Fatimah, 3. Ratna Sumirat, 4. Suyanto SH, 5. Rohyeni, 6. Suparman, 7. Nur Hayati, 8. Najah Nafisah, 9. Mas Ida Sarinahwati, 10. Desi Yulianti, 11. Dr. Andes Ramdan Muhammad. Daerah pemilihan Jawa Barat 13, Partai Bulan Bintang. 1. Darwin L. Hanafi SH, 2. Didin Syafarudin, 3. Tika Nur Hidayah, 4. Sufi Firdaus, 5. Silvi Risdanti Kusmana, 6. Nasfuroni, 7. Kur Aisin, 8. Rozi Arminda. Daerah pemilihan Jawa Barat 14, Partai Bulan Bintang. 1. Sansan Hasanuddin, 2. Fadli Tirmisi MM, 3. Dr. Anda Ai Sunarsih, 4. Zainal Arif, 5. Darmawan, 6. Asih Widriyanti. Daerah pemilihan Jawa Barat 15, Partai Bulan Bintang. 1. Tatang Takyudin, 2. Adgani Adam, 3. Erni Suryati, 4. Oos Oslan Hussein, 5. Muhammad Ilham Nur Rahman, 6. Anissa Apriliani, 7. Enang Rahmat. Daerah pemilihan Jawa Barat 1, Partai Demokrat. 1. Sugianto Nanggola SH.MH, 2. Dr. Andes Halim Utomo MH, 3. Ramadania, 4. Dr. Haji Herlas Junior MT, 5. Haji Irwan Kusandiantoro, 6. Hajah Nendeng Nur Aini SH.MM, 7. Leksadarma Kengsiswoyo SH.MH, 8. Deni Zailani ST. Daerah pemilihan Jawa Barat 2, Partai Demokrat. 1. Tony Setiawan, 2. Saiful Bahri SH.MAP, 3. Rina Malistiani SE, 4. Tuti Surtiati, 5. Eri Juwono, 6. Marsha Cantika Putri, 7. Dr. Uswarno MSI, 8. Edi Mulyadi SH.MH, 9. Mutiara Tresna Munggarani, 10. Husni Tamrin. Daerah pemilihan Jawa Barat 3, Partai Demokrat. 1. Andi Muhammad Rafiq SE, 2. Haji Cecep Rustandi SH MSI, 3. Nyimas Indriana Adha Rahman, 4. Haji Aseng Junaidi MSI. Daerah pemilihan Jawa Barat 4, Partai Demokrat. 1. Hedi Permadi Boy MM, 2. Yadi Mulyadi SH MH, 3. Santi Ratni Susanti, 4. Heri Sukirman SH, 5. Ai Setiawati SPD, 6. Muhtar. Daerah pemilihan Jawa Barat 5, Partai Demokrat. 1. A. Yamin SIP, 2. Aldo Andreas Darmawan, 3. Leni Rahayu, 4. Haji Hendar Darsono SH MH, 5. Haji Dedi Kurniadi SH MM, 6. Eneng Mirna Desmianti, 7. Dadan Yusuf SPD MSI, 8. Haji Ujang. Daerah pemilihan Jawa Barat 6, Partai Demokrat. 1. Dede Chandra Sasmita SAG, 2. Manata P. Simanjuntak, 3. Andrianti Wijaya, 4. Saiful, 5. Letkol Purnawirawan Usman Sinambela SE, 6. Arni Nuraini Sangaji, 7. Redika Segara SE, 8. Kardan, 9. Harkes Worowati WA,
10. Naufal Andika Irawan, 11. Endah Hendrawasih. Daerah pemilihan Jawa Barat 7, Partai Demokrat. 1. Usmar Hariman, 2. Endang Sudarjat SE, 3. Erni Aseni. Daerah pemilihan Jawa Barat 8, Partai Demokrat. 1. Roni Hermawan SH, 2. Haji Andi Zabidin SE, 3. Safira Aksa Karbela, 4. Haji Awing Asmawi MM, 5. Imron SH MKN, 6. Dian Susbayani, 7. Haji Sugeng Mulyanto SH, 8. Emeraldo Petra, 9. Wahyu Ria Indria Sari, 10. Emmanuel Eduardo Cahya, 11. Dian Susanti. Daerah pemilihan Jawa Barat 9, Partai Demokrat. 1. Haji M. Akhdar Sudrajat Esos, 2. Haji Romli HM, 3. Dewi Soraya Tambusai, 4. Indra Guru Rus Mono, 5. Suganda, 6. Friska Artati Situmorang, 7. Justinus Kristiandri SE MAK. Daerah pemilihan Jawa Barat 10, Partai Demokrat. 1. Jenal Arifin, 2. Haji M. Ferrari Nurrahadian, 3. Maulidia Nuria Rida Kamila, 4. Toto Purwanto SE MI Pol, 5. Haji Abbas Hadi Mulyana SH, 6. Pupun Purwati, 7. Erik Martinus Sidebang, 8. Andre Lavena Anwar SE. Daerah pemilihan Jawa Barat 11, Partai Demokrat. 1. Haji Zulkifli Caniago BE, 2. Rudi Budi Gunawan SH MH, 3. Rika Widiasari, 4. Arif Hegar Setiawan Pamungkas, 5. Otong Dartum GN SE MM, 6. Agnes Samsir Rizka, 7. Amelia Putri Apriliani, 8. Utep Ruspendi, 9. Kolonel Purnawirawan Haji Sahromi Esos MMPD, 10. Budi Hidayat, 11. Joko Purnomo. Daerah pemilihan Jawa Barat 12, Partai Demokrat. 1. Dr. Hajah Ratnawati MKKK, 2. Haji Yuliarso Bae, 3. Sandi Jaya Pasa, 4. Nandi SH, 5. Ade Masadi SH, 6. Rosalia, 7. Sariful Alam, 8. RB Eko Sesotyo SE, 9. Nina Kurniasari Sutarman, 10. Krisna Nata Negara, 11. Marnoto, 12. Irma Yunita. Daerah pemilihan Jawa Barat 13, Partai Demokrat. 1. Haji Anjar Asmara SH MH, 2. Insan Budiman, 3. Deni Duriatul Romdonah, 4. Weli Surjono SE MSI, 5. Kevin Febrian H, 6. Yani Apriani, 7. Dadan Sukma Permana, 8. Deva Pamedia Putra. Daerah pemilihan Jawa Barat 14, Partai Demokrat. 1. Ahmad Bajuri SE MM, 2. Haji Azizi Rohmat ST, 3. Neneng Rita, 4. Muhammad Salman Al-Ghazali Esos, 5. Febrina Aulia Rabani, 6. S. Surya Panunggal Eskom. Daerah pemilihan Jawa Barat 15, Partai Demokrat. 1. Yoyom Romya SIP, 2. Asep Oki Tahkik SAG, 3. Haja Siti Rohayati Sriwenda SE, 4. Insinyur Haji Dadang Heryadi MSI, 5. Astrid Mira Arianti, 6. Profesor Dr. Bambang Sudaryana, 7. Laurentia Maria As-Salim. Berikut kami sampaikan DCS, Daftar Calon Sementara Anggota DPRD Provinsi
pemilu tahun 2024. Daerah pemilihan Jawa Barat 1, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Marsal. 2. Mili Ratudian Purbasari ST. 3. Winelsia Elian Mega Lestari. 4. Emma Neti Rosdiana Purba. 5. Kurniadi Chandra Esos. 6. Asa T. Silitonga SE. 7. Stepanus Gultom. 8. Insinyur Diki Toha MT. Daerah pemilihan Jawa Barat 2, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Erwin Rada Damanik. 2. Dr. Insinyur John Sihotang. 3. Sri Wahyu Ningsih SSS. 4. Aib Dadang. 5. Muhammad Rizali SM. 6. Rosdiana Situmorang. 7. Muhammad Jen Sangaji SH. 8. Herlin Julianti Dini. 9. Ade Budiman. Daerah pemilihan Jawa Barat 3, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Hajah Aisyah Muhtar. 2. Gerina Hamdani S. Hud. 3. Ignatius Hermanu Keswara Adi. Daerah pemilihan Jawa Barat 4, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Japar Numeri SAG MM. 2. Dr. Anda Nina Apriliana. Daerah pemilihan Jawa Barat 5, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Hendra Gunawan. 2. Belan SH. 3. Liani Tiara Putri. Daerah pemilihan Jawa Barat 6, Partai Solidaritas Indonesia. 1. I Gede Ngurah Eka Dharma Yuda SH. 2. Febri Citra ST MAB. 3. Siana Ria SEMM. 4. Jasiman Sitorus Eskom MM. 5. Rohmat Hidayat. 6. Diah Winarsih. 7. Gunadi MAG. 8. Latifah Muhtar. Daerah pemilihan Jawa Barat 7, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Frieda Silvi Gustia. Daerah pemilihan Jawa Barat 8, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Iwan Koswara SPDI. 2. Alana Maria S. Hubin. 3. Ratu Mona Sibarani SE. 4. F. Kefas Hervin Devananda STH. 5. Francisca Dita Wedayanti. 6. Tagor Manahan PL Tobing. 7. Bahtiar Simanjuntak. 8. Nandan Mega Silvia SHMKN. 9. Guru Yisworo. 10. Arif Hidayat. 11. Humoris Sibagariang SE. Daerah pemilihan Jawa Barat 9, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Daniel. 2. Murni Siregar SE. 3. Dr. Andes Insinyur Robi Gunawan Yahya MT. 4. Lasderita Adelina Sidabutar. 5. Henry Verdika Liberto. Daerah pemilihan Jawa Barat 10, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Cepie Faisal Lutfi SE. 2. Hendra Nugraha. 3. Sopiasih SM. 4. Surya Dharma Lingdom Manahan. 5. Sudarto. 6. Dea Pramudianti Saputri. 7. Raihan Mubarak. Daerah pemilihan Jawa Barat 11, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Fahri Bustam AP. 2. Yosep Gunawan SE. 3. Ansina Welmince Maniawasi SPDK. 4. Agus Amarullah. 5. Kaiman Wilham Oi. 6. Armelia Ningsih. Daerah pemilihan Jawa Barat 12, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Muhammad Rian Januar Akbar. 2. Doni Suroto Kusnadi. 3. Midaulina. Daerah pemilihan Jawa Barat 13, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Ibut Ibrahim. 2. Siti Rahmawati. 3. Desman Christian Saragi SH. Daerah pemilihan Jawa Barat 14, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Bagus Septianto Firdaus. 2. Dedi Arianto. 3. Puri Rahayu. 4. Martinus Siburian. Daerah pemilihan Jawa Barat 15, Partai Solidaritas Indonesia. 1. Michael Asa Edgina Baptista. 2. Tanti Kurnia Rahmawati. 3. Erikson Donald Damanik.
Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Perindo. 1. Nuke Purwani. 2. Insinyur Yanti Irawati ST MT. 3. Dr. Andes Eri Hernadi Berlian Yoga Surya. 4. Marliana Santi. 5. Charlie Lolo. 6. Dr. Franz Mase Pakpahan MSC. 7. Tribakti Yulianto AP. 8. Epi Sutisna. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Perindo. 1. Tria Wibawa SEMM. 2. Heri Rusli SH MKN. 3. Linda Sukmawati SPD. 4. Deni Poniman. 5. Tri Setiawati SH. 6. Dini Hendrianto SE. 7. Dr. Andes Samsu Alam Tirham MSI. 8. Arjoni Eka Putra ST. 9. Bekti Rahmawati. 10. Jamotan Manurung SSI. Daerah Pemilihan Jawa Barat 3, Partai Perindo. 1. Samsi Salmon. 2. Agus Gunawan. 3. Nelasari SAP. 4. Heri Mikhail Simamora ST. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4, Partai Perindo. 1. Elin Marlina AMD. 2. Dr. Bukhari Muslim SE SH MH. 3. Hajah Wida Retno SE. 4. Hendra Marta Direja SPDI MPD. 5. Resma Yunia. 6. Dini Yuningsih. Daerah Pemilihan Jawa Barat 5, Partai Perindo. 1. Nunu Nugraha. 2. Deni Arif Triwijaya. 3. Nine Hafiani Sri Januati. 4. Ipik Hasbullah. 5. Sri Nurhayati Afiantari. 6. Dadang Bagja Kurnia. 7. Muhammad Zainuddin. 8. Nurbaeti. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6, Partai Perindo. 1. Resita Kania. 2. Agus Winarno. 3. Dr. Andes Sumarwan Sastra. 4. Nenden Banuria SPD. 5. Amarens Manuhutu. 6. R. Pepen Rustam Effendi SH MH. 7. Yurizal SE MM. 8. Agus Wijaya SH MH MSI CRA. 9. Eli Marianti. 10. Rahmat Hidayat. 11. Muhammad Satibi. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7, Partai Perindo. 1. Emilia Nastiti. 2. R. Dewi Sugiawati. 3. Johan Susanto. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8, Partai Perindo. 1. Resa Herlambang. 2. Anwar Nurdin. 3. Yuni Widi Kurniasih. 4. Haji Ismail Ibrahim SH. 5. Arjun Sitorus. 6. Reni Nuraini. 7. Reno Martin. 8. Leonard Bakara SIP. 9. Nani Sulistiani. 10. BM Rianto Subowo ST. 11. Bobi Uktol Seja SH. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9, Partai Perindo. 1. Ayun Sri Damayanti Wahyuni. 2. G. Anwar AS. 3. Dedi Junaidi WS SIKOM. 4. Moh Ginanjar. 5. Agus Juanda. 6. Hasyati Nur Khairina. 7. Airboy Sunarko. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10, Partai Perindo. 1. Enjang Jamhuri Esos MPDI. 2. Noval Ansori. 3. Tenisa Dwi Putri. 4. Ahmad Dimyati. 5. Mahfudin. 6. Rini Antika. 7. Ahmad Yani. 8. Ismi Nurjanah. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11, Partai Perindo. 1. Dr. Andes Iwa Kuswairi MM. 2. Diki Kurnia SHUT. 3. Titi Resmiyanti SH MKN. 4. Ade Saripudin Eskep MKes. 5. Yayah Mulyati Maimunah SPD. 6. Imron Rosidi. 7. Didah Jubaidah. 8. Heni Rostiani Arguniati. 9. Bonar Hidayat. 10. Meira Tri Agle Antonia. 11. Asep Suherman. Daerah Pemilihan Jawa Barat 12, Partai Perindo. 1. Haji Husin SE.
2. Oke Muhammad Isferianto SSI, 3. Intan Nurul Aini, 4. Ahmad Farabi STMM, 5. Haji Untung, 6. Runimah, 7. Riki Kurniawan, 8. Deis Handika ST, 9. Tuti Alawiyah AMA, 10. Lala Indriani, 11. Haji Charsim SPD MSI, 12. Tubagus Rudi Mansur. Daerah pemilihan Jawa Barat 13, Partai Perindo. 1. Yunu Herdiana, 2. RD Teddy Mulyana SH, 3. Dewi Sagita, 4. Tatang, 5. Khairunisa, 6. Dani Hadiana, 7. Admono Supriyanto, 8. Hasna Salma. Daerah pemilihan Jawa Barat 14, Partai Perindo. 1. Dr. Andes Obrik Sambas MM, 2. Jusman Ziliwu, 3. Agnes Kusmini, 4. Raden Bagus Nurbiyantoro, 5. Enung Suryati, 6. Muhammad Haidar Alif. Daerah pemilihan Jawa Barat 15, Partai Perindo. 1. Hajah Risnuryanti, 2. Insinyur Juanda MT, 3. Agus Yoga, 4. Bianda Zalfa Bila, 5. Supriyadi, 6. Juju Gunawan, 7. Cindy Pratiwi. Berikut kami sampaikan DCS, Daftar Calon Sementara, Anggota DPRD Provinsi Pemilu tahun 2024. Daerah pemilihan Jawa Barat 1, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Oma Komardiana SPDI MM. 2. Dr. Andes H. Hilman MH. 3. Nabila Nur Haiba. 4. Insinyur Iman Lukmanul Hakim. 5. H. Yusuf Supardi SIP. 6. Siti Rodiah. 7. Ahmad Suwardi SPDI. 8. Deden Mohramdan. Daerah pemilihan Jawa Barat 2, Partai Persatuan Pembangunan. 1. H. Didin Saifuddin. 2. Imam Alamsyah SPDI MPD. 3. Hajah Wafa Sofiatul Huda SAG. 4. Acep Yusuf SPDI. 5. Ade Zakaria SPD. 6. Herni Widya Astuti. 7. Hanifah Yulia. 8. Faiz Muhammad Nur Rojab. 9. Yuni Yulianti SH. 10. H. Saaduddin Hidayatullah. Daerah pemilihan Jawa Barat 3, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Dudi Mulyadi. 2. Samsul Ma'arif SAG. 3. Iis Rohimah SAG MM. 4. Gani Afrizal. Daerah pemilihan Jawa Barat 4, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Jimmy Perkasa. 2. Jili Suhartono. 3. Nurasiah Jamil SKM MEPID. 4. Nurholis SPDI. 5. Ane Tiara Mukhorifah. 6. Neneng Mariani. Daerah pemilihan Jawa Barat 5, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Dr. Andes H. Yusuf Ridwan. 2. Hadedi Damhudi. 3. Yeti Sumiati. 4. Dr. Andes Asep Saripuloh. 5. Dr. Andes Abbas Kobasah. 6. Ade Haryati SE. 7. Rizal Setiawan SEI. 8. Erwin SH MH. Daerah pemilihan Jawa Barat 6, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Muhammad Romli AMD. 2. Juhanta ST. 3. Dwi Aryanti SE. 4. Irfan Darajat. 5. Ferry Ferdian. 6. Maya Umi Azizatus Saadah SPD MM. 7. Yenti Nasihatul Ummah. 8. Abdul Rohim SSI APT. 9. Gunawan. 10. Ria Anwar. 11. Rike Iskandar. Daerah pemilihan Jawa Barat 7, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Rifani Anwar. 2. Adang Budaya SSJ MH. 3. Muhammad Grandi Ramdana. Daerah pemilihan Jawa Barat 8, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Muhammad Said. 2.
Rizkiansyah SIP MI Pol. 3. Nuryanti STMM. 4. Sabeni Effendi. 5. Hasan Basri Dali Munte SH. 6. Marta Sulistianingsih SPD. 7. Heru Nurrohman ST. 8. Safarudin. 9. Titin Sumiati. 10. Dwi Kusnandar. 11. Abdul Aziz. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Dede Syahrudin. 2. Nur Hayati Ali. 3. H. Khairan. 4. Muhammad Yayan Esos. 5. Antik Budi Rahayu. 6. Faisal Kurniawan. 7. H. Diding Saifuddin Zuhri. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10, Partai Persatuan Pembangunan. 1. M. Dio Wicaksono Adi SH. 2. Hajah N. Lina Sugiharti SE. 3. Iwan Ridwan SE. 4. Nurdiatul Jahron SUD. 5. Dede Ajat Sudrajat. 6. Nisa Lutfi Amaliah. 7. Nunung Nur Aini SPD. 8. Asep Saifuddin. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Hazaini Sofari SHI MIKOM. 2. H. Ilmawan Muhammad SAG MM. 3. Fitriani. 4. Hatatang Asramul Hakim Esos. 5. Dayat Hidayat AMD. 6. Rodiah Esos. 7. Gilbi Eskal Ermawan Esos. 8. Dede Yunus Esos. 9. Suswanti. 10. MEK Firmansyah. 11. Sidik Maulana Esos. Daerah Pemilihan Jawa Barat 12, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Reza Pahlevi Bahtiar SHMKN. 2. Cecep Supriyanto. 3. Nani Wahyuni AMD. 4. Hisam Mansur ST. 5. Basirun SH. 6. Nikmatur Rifki Maula. 7. Muhammad Zaini Firmansyah. 8. Henry Hidayat SH. 9. Siti Rohman SPDI. 10. Akil Nawawi. 11. Nur Hanifah. 12. Wartono SPD SDMSI. Daerah Pemilihan Jawa Barat 13, Partai Persatuan Pembangunan. 1. Dr. Andes H. Iing Syam Arifin. 2. H. Arif Mausul Afandi SPD. 3. Paramita Astriani SIP. 4. Haris Hendriana SPDI. 5. Robbi Rahman. 6. Hajah Lina Mulyani. 7. Ade Maman. 8. Hiban Nurul Falah SKM. Daerah Pemilihan Jawa Barat 14, Partai Persatuan Pembangunan. 1. H. Aten Munajat. 2. Lilis Yeti. 3. Oki Lasmini Sastra Wiguna. 4. Yanti Susilawati SST MM. 5. Aji Muhammad Iqbal. 6. Dadang Haris. Daerah Pemilihan Jawa Barat 15, Partai Persatuan Pembangunan. 1. H. Agus Wahyudin SHMH. 2. H. Apip Ivan Permadi SPDI MI Pol. 3. Najma Mariah Al-Makkata SH. 4. H. Thorikul Huda Af. 5. H. Uden Dida Effendi. 6. Mira Sri Suprihartini Kusumah Esos. 7. Desi Rosdiana Hermanto SPD. Daerah Pemilihan Jawa Barat 1, Partai Umat. 1. Hajah Eni Rifati, SE. 2. Haji Encep Saipuddin. 3. MGS Abdul Roni SIP. 4. Haji Sodikin Kosasih. 5. Lili Lailiah. 6. Subarman. 7. Nila Hikmalia SE. 8. Dadang Rohata. Daerah Pemilihan Jawa Barat 2, Partai Umat. 1. Jajang Ading Sutarma. 2. Agus Sugiarto. 3. Chandra Palupi. 4. Tri Yanti. 5. Insinyur Yana Karyana Safei. 6. Gilsa Pratiyustia Amri SIKOM. 7. HP Bagus Pamungkas. 8. Marisa Aisyah. 9. Haji Alit Nurul Hayat SS. Daerah Pemilihan Jawa Barat 3, Partai Umat. 1. Afif Gumilar. 2. Bin Huan Sori ST.
3. Heni Rohayati. Daerah Pemilihan Jawa Barat 4, Partai Umat. 1. Kusnadi, 2. Saifullah, 3. Neng Cucun, 4. Haji Nandang Burhanuddin LC MSI, 5. Al-Eli Karlina. Daerah Pemilihan Jawa Barat 5, Partai Umat. 1. Enung Salamah, 2. Umar Mansur MM, 3. Rusmanah, 4. Ria Ayustia Amri, 5. Ani Mulyani, 6. Lukmanul Hakim, 7. Ane Herwina. Daerah Pemilihan Jawa Barat 6, Partai Umat. 1. Buyung Sakti Hamel, 2. Seli Afrida Oltar SIP, 3. Haji Sumirat Sabta Hadi SAG, 4. Andri Irawan, 5. Asri Al-Jufri, 6. Rita Herlina SE, 7. Dr. Andes Moh Zainal Al-Akili, 8. Fauziah Tabriani, 9. Lutfi Zakaria. Daerah Pemilihan Jawa Barat 7, Partai Umat. 1. Hamdan Hussein Hizbullah, 2. Mariati Sukendar Eshum. Daerah Pemilihan Jawa Barat 8, Partai Umat. 1. Bahtiar Dewantara MM, 2. Burhanuddin AR, 3. Hajah Jauhariah SAG, 4. Muhammad Saleh Hasan, 5. Muhammad Sadam Ramadan, 6. Siti Mudrikah. Daerah Pemilihan Jawa Barat 9, Partai Umat. 1. Atta Suryadi, 2. Muhammad Furqon, 3. Intan Fadilah Azmi, 4. Arif Wicaksana Elian, 5. Wasiah Tulaini, 6. Eri Mahdi SE. Daerah Pemilihan Jawa Barat 10, Partai Umat. 1. Yayan Mulyana SSI MBA, 2. Saiful Sukardi SE, 3. Eli Yuvita, 4. Diki Sugiana, 5. Sultan Nasomal, 6. Nenden Hendayani Noviah. Daerah Pemilihan Jawa Barat 11, Partai Umat. 1. Regan Faukhan, 2. Usep Kiki, 3. Erma Wahyuni, 4. Asep Yogi, 5. Dr. Andes Husni Tamrin, 6. Agustina Mulyani, 7. Jaka Jati Nur Alam. Daerah Pemilihan Jawa Barat 12, Partai Umat. 1. Darwis Amar Jaya BA, 2. Nur Aliyah Baidawi, 3. Suta Widya, 4. Cindy Kantonia, 5. Angga Sapta Firmansyah, 6. Karlina Merliana. Daerah Pemilihan Jawa Barat 13, Partai Umat. 1. Insinyur Duli Rajendra Yudadi MSI, 2. Daeng Iskandar SEMM, 3. Dede Sri Warti, 4. Lilis Marlia, 5. Fitri Rizky Amalia. Daerah Pemilihan Jawa Barat 14, Partai Umat. 1. Haji Herdiana Suryana MSI, 2. Sucipto, 3. Yuliani, 4. Dr. Andes Ismail Satriyanto MSI, 5. Aeb Saifur Rahman, 6. Isma Rahma Sahidah. Daerah Pemilihan Jawa Barat 15, Partai Umat. 1. Dr. Andes Haji Aming Fahrudin, 2. Bambang Mulyanto SOS, 3. Mala, 4. Rosid Nandang Permana SPD, 5. Awo Saifur Rahman AMD, 6. Titus Mia Kusmiati.